An Spailpi fánach. Im Spailpi fánach atáim le fada ag seasamh mo chláinte. Ag siúl an drúchta go moch maidin sa bailiu galair ráthe. Ach glacfad fís ó rí na gcroppies, cleith is píc chun sáite. Is go brach a ríis ní ghlaofar mainim sa tír seo an Spailpi fánach. Po mhinic mar thriall go Cluain gheal Meala is a son go Tiobraid A. gCarraig na siúide hís de ghearrainn cuasa leathan láidir. Galainn go dlús mo hústim ghlaic ag dul chun tosig ceard lá. Is nuair a héim go dúlas sé siúd hín gom sin chu'ibh an Spailpi fánach. Go dódó ríis ní raid go caiisiil ag díal na ag reic mo chláinte. Ná ar bhargan na síre am hí cos balla am scuintear leataíomh shráide. Bodar í na tíre ag tíochtar ag apple a ghearrainn an bhfuilm hairálta. Téanam chun siúl tá an cuasa fada, siúd siúl ar an Spailpi fánach.